السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, azul fell-awen ay yessetma, ansuf yes-wen di tedwilt-ayi. Ass-a ad ɛerḍeɣ, ma yekteb Rebbi ncallah, ad d-nawi awal, yeɛni, ɣef lḥirak silmi i yellan d lḥel, yeɛni, f tmurt-nneɣ i wakken, yeɛni, ad tennerni. Ihi, donc, nessaram, ncallah, yeɛni, ad yili, yeɛni, d lḥel i wakken ad tennerni tmurt-nneɣ, ad iwefeq Rebbi akkit aytmaten-nneɣ, kul yiwen, yeɛni, s leqdic-ines, kul yiwen, yeɛni, s wayen, yeɛni, i d-ifka, yeɛni, du bien i tmurt-ayi. Ncallah, yeɛni, ad iwefeq Rebbi akkit ma nella. Maca kan ay aytma, yeɛni, di la vidéo ayen, ncallah, la présente vidéo. Donc, bɣiɣ, yeɛni, ad ken-fkeɣ kra n iwellihen, quelques remarques, d ayen balak ara d-iǧǧen, yeɛni, leqdic-nneɣ, yeɛni, ad iwenneɛ s waṭas di lḥirak silmi. Donc, notre action collective sera mieux cimentée, elle sera solidifiée, donc ad tili bien tqewwa, twenneɛ, yeɛni, tesɛa une synchronisation, une cohérence, yeɛni, teddukel akken iwata. Donc, ihi, ay aytma, ad kmunsiɣ s yiwen n cciɛr, yiwen, yeɛni, lbeyt cciɛri, anda i d-yenna: لا تنه عن فعل وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. Ay aytma, ur nehhut ara f lḥaǧa, ur nehhut ara f lḥaǧa, u kenwi ad txedmem, yeɛni, ayen yakan ɣef wacu i tellim contre. Yeɛni, ki tura dayi, question principe, venant du mental, yeɛni, allaɣ n bnadem. Ur ilaq ara ad yettɛac dans des paradoxes. Ay theddreḍ belli lɛibad-ayi atan ttakaren, kečči asma ad truḥeḍ ar lluzin ad txedmeḍ, tettakarḍ deg sin n llaḥḍa, tettakarḍ di lweqt. Umkiziten di bɣa ad leḥqeɣ, لا ناصر إلا الله. Belli nnaṣer-inek, ma bɣiḍ ad k-iwefeq Rebbi deg lḥirak silmi, ncallah, yeɛni, ad rnun, yeɛni, ad ffɣen, yeɛni, imeḥbas, u ncallah daɣen, ad twenneɛ tmurt-nneɣ, u ad d-iban lḥeqq, u ad ssizdigen, yeɛni, imukan, yeɛni, inṭiqen, yeɛni, ara ṭṭfen lɛibad di leḥkem. Ncallah, nessaram-ik lacta-yi. Maca kan ay aytma, il faut pas se contredire, il faut pas vivre dans des paradoxes. Ur ilaq ara yal yiwen ad ihedder ayen ur ixeddem ara. Ad thedreḍ belli atan kra n leɛbad sfuḥen tamurt-ayi. Kečč asma ad truḥeḍ ar lḥirak silmi, ad tettesseḍ taqerɛunt n le jus, u ad s-thedreḍ yexreǧ umerra, mɛawed tgeḍ la bouteille-nni ɣer lqaɛa. Aql-ik tessewsaxeḍ-iyi-k, tessewsaxeḍ aytma-k izzayriyen, tessewsaxeḍ lqaɛa-nni g acu i ttedduɣ nekki, d lqaɛa-nni g acu, yeɛni, tteddun akkit izzayriyen. Lqaɛa-nni ad tettwaḥasbeḍ fell-as. Nekki yakan d lḥeqq-iw, ala ur bɣiɣ ara ad tgeḍ taqerɛet-nni ar dinna. Ikk izzayriyen sɛan lḥeqq ad k-tt-id-hedren. Ur tgir ara la poubelle ar lqaɛa. Ur tufiḍ ara la poubelle, jmeɛ-itt g umesqar-nni. Lfat tesɣiḍ-itt-id, sɣed-itt un sachet. Tu prends un sachet, sɣed, yeɛni, tackart, taculliḍt, donc, ger ɣur-s la poubelle-inek. Il faut pas se contredire. Anect-ayi ini-k-d Rebbi, deg yiwen n lḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, أضعف الإيمان، أضعف الإيمان إماطة الأذى عن الطرقات. Yeɛni lḥaǧa tameẓyant, yeɛni di liman. Liman, yeɛni atan d إماطة الأذى عن الطرقات. Kečči déjà, normalement, asma ad teẓreḍ une bouteille, mačči kečči i tt-itegren, c'est bien ad tt-id-teddmeḍ, ad tt-id-txedmeḍ dans une poubelle. وما أدراك d kečči ara tt-itegren, yeɛni s yifassen-ik. Tmajin-d daɣen ad tedduḍ di brid, ad thedreḍ belli lɛibad-i diri-ten. Maɛlic, thedreḍ belli atan lɛibad i k-iḥekmen diri-ten. Mbeɛd tuɣaleḍ-d à ton propre quartier, yeɛni di lḥuma anda i tettɛiceḍ. Ad twelliḍ ad teqqimeḍ ad tettsubbuḍ, u ad thedreḍ awalen n diri. D acu i tebɣiḍ, ad k-inṣer Rebbi deg ayen i txeddem dinna? Taysi d l'hypocrisie, theddreḍ ayen ur txeddmeḍ ara, theddreḍ f lɛibad n diri. Kečči, déjà, aql-ik, yeɛni, astaɣfirullah ya Rebbi, d aqerruy n ccer. Ur tefkiḍ ara une bonne image, t'es pas une bonne conduite, لست بقدوة مثلى. Ur telliḍ ara, yeɛni, d tacemmaɛt, yeɛni, ara d-iceɛlen nnur n Rebbi subḥanu gar lɛibad, ay aytma. Arrac imecṭaḥ ḥefḍen ar ɣur-k awalen n diri. Ad iqqim urgaz, Yeɛni waḥed tmeṭṭut-is ad d-isel thedder lehdur n diri, yeɛni ad issaṭer allen-is ɣer lqaɛa. Imagine yesɛa des invités wala iriḥ waḥed teqcict-is, yeɛni yessefham-as-d lumuṛ di ddunit. Balak yesseḥfaḍ-as, par exemple, kra leḥwayeǧ akka deg leqraya, yettɛawan-itt akka deg les révisions, et cetera. Ihi, ad iqqim d yelli-s, wala ad iqqim, par exemple, d yinebgiwen. Atan, par exemple, iqqim-d, matalan, waḥi d weltma-s tusa d tinebgiwt. Atan, par exemple, iqqim-d ur ẓriɣ waḥi d menhu. Qqimen dik lakkayi, kečč ad tedduḍ deg lkarti, aql-ik theddreḍ les propos négatifs, les mots vulgaires, wala des blasphèmes carrément. Ay ayetma, ttqadaret lehdur i theddrem. Même gar kečč d tnefsit-ik, lukan ad theddreḍ awalen-agi gar kečč d tnefsit-ik, s zdaxel ad theddreḍ, déjà Rebbi lɛalamin ad k-iḥaseb. Wa ma adraka, aql-ik tessufuɣeḍ-iten-id, on dirait d lmigafun, tessufuɣeḍ-iten-id, yeɛni, vulgairement, tu es en train de standardiser, de vulgariser, de diffuser, de propager awalen n diri, les propos négatifs, lehdur, yeɛni, ur imɛinen ara, ur sseḥfaḍ ara, yeɛni, i medden ad ttutlayen akka-yi. Tu sèmes le désespoir deg tnefsit n leɛbad. Ẓẓu leḥwayeǧ n lɛali di wallaɣ-ik, ẓẓu leḥwayeǧ n lɛali di wul-ik, ẓẓu leḥwayeǧ n lɛali di berra, ili-k d une bonne conduite. Actay merra d lɛali-k i kečči, d lɛali-t i lḥirak ssilmi. Nekki zitan di bloqué, nekki personnellement bloqué deg lḥirak ssilmi. La naṣira illa Allah. D Rebbi kan ara k-ineṣren, wellah. Rebbi lukan ur yebɣi ara ad inṣer lḥirak ssilmi, wellah ma inṣer-it. Mi nekki tura kkateɣ, yeɛni, de mon côté, hein, c'est un acte, yeɛni, individuel, et j'espère, yeɛni, ad tili d, c'est une bonne contribution, c'est un apport, musahama xayriya, ideg, yeɛni, nessaram, yeɛni, elle sera fructifiante, yeɛni, d ayen ara d-iɛawnen leɛbad, akkit s nekni, s kunwi, akkit, yeɛni, leɛbad i yettcaraken, yeɛni, di lḥirak ssilmi, i wakken, yeɛni, ad d-fken une meilleure contribution. Donc, nekki ttɛalaǧeɣ les contradictions. Mačči ay theddreḍ yiwen d amakar, kečč i yelluzin imesmaren, tettakreḍ-d amesmar i uxxam-ik. Mačči ad theddreḍ f lɛibad yettakaren din iwsawen. Labud lukan ad k-d-ddmeɣ, kečči, par exemple, aql-ik txeddmeḍ s imelyan. Tettakreḍ amelyun, sin imelyan. Lukan tliḍ iwsawen daɣen txeddmeḍ s imelyaṛen, lukan tettakreḍ daɣen amelyar. Je suis pas en train de justifier leurs actes, hein. Win iɣelṭen, iɣleḍ. Win iɣelṭen, yeɣleḍ. U Rebbi yettḥasab. U lḥisab-nsen ad yili d ameqqran. Ḥadit Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: إذا وسد الأمر لغير أهله فانتظروا الساعة. Yeɛni, wid ad iṭṭfen, yeɛni, amḍiq deg uxeddim ur yelli ara d agla-s, ليس مؤهل. Atan, yeɛni, qrib ad tenger ddunit, u ad tenger, yeɛni, f iqerruyen n lfasidin yakan. Maca, yeɛni, tura tusa-d l'idée, elle m'est venue, yeɛni, directement en tête. Mmektaɣ-d qissat Nnabi Yusef ɛalayhi ssalam, imi, yeɛni, i s-yenna, yeffeɣ-d deg lḥebs, yenna-yas i lmalik-nni, إني حفيظ أمين. D nnbi, Rebbi, yeɛni, isertifiya-s-d belli حفيظ أمين. D acu? Iberreɛ-d lbara'a-ines Rebbi lɛalamin, jamais yeffeɣ deg lḥebs. Almi din i yexdem l'enquête f lxalat-nni, yeɛni, i s-ixedmen les complots, et cetera. Yeɛni, ur yekcim ara lḥebs akka kan, netta le dossier-ines, il est vierge. Yeɛni, jamais yessusex le dossier-ines deg lḥayat-is akk. Bon, anda i bɣiɣ ad leḥqeɣ s wawalen-agi? Ini-as حفيظ أمين, yeɛni يؤدي الأمانة, ifka, atan, yeɛni, iṭṭef lxir n tmurt. Par exemple, atan d le président, d lwazir, wala d ccaf n l'usine, wala d ccaf n l'entreprise, wala atan d ccix di tneɣrit, deg la classe, wala d le directeur, yeɛni, deg uɣerbaz, deg l'école, lmadrasa. Yeɛni, iṭṭef akki axeddim, yeɛni, ad issaweḍ lamana i lɛibad. Par exemple, un enseignant, dderya-nni yellan ikk d dderya-s. Iwacu? Lwaldin imi ɣaben, fkan-as-d dderya-nni d ṛṛuḥ lmes'uliya, iba ad sen-d-ifk les bonnes conduites, ad sen-ixdem, yeɛni, ayen yelhan. Le directeur-inek yefka-ak-d un poste de travail. ixdem-ak listiɛana, lmeɛna-ines atan yaɛtamid ɛalayka, plutôt liɛtimad, mačči listiɛana, liɛtimad, yeɛni atan iweṣṣa-k min bab lmes'uliya d kečč ad ixedmen ṣṣalaḥiyat-ayna, ilaq ad txedmeḍ, yeɛni pour le bien n win i k-d-ifkan lpost-nni, waḥida pour le bien n la clientèle-nni, faut pas tt-takreḍ. Mačči par exemple yenna-yak ssenz un pneu, wala yenna-yak ssenz par exemple une telle marchandise avec une telle somme, kečči ad tessaliḍ rrecqa. Neẓra cceɛb-nneɣ yečča lbaṭna, wellah ar wayi yečča wayeḍ. Ayɣer ay aytma ad theddrem belli s iwsawen ččan-aɣ, nekni deg ugar-aneɣ nettemyučča. Yal yiwen yečča wayeḍ. Ad d-asen ṣṣḥab n ṣṣeḥra, yeɛni yettwaḍelmen ar ass-a. Wellah, lḥaǧa yettɣiḍen, atan yakan di YouTube ttɛeyyiṭen, yeɛni sufrin. Juste nekni lpitrul n ṣṣeḥra, ideg yeɛni d amṭiq-nsen, ideg yeɛni ttɛicen, ilḥeq-aɣ-d ttmer-nsen, ilḥeq-aɣ-d akit, akit. Maca nekni, juste ad d-alin ar ɣur-nneɣ, yeɛni win yesɛan lǧud u lkaram, kan ad truḥeḍ ar ɣur-nsen, ad teččeḍ, ad tesweḍ, lḥemdulillah. Maca nutni asmi ad d-alin ar ɣur-nneɣ, wallahi lɛali lɛaḍim, c'était des amis à moi, d imdukal-iw nekki yakan, wallahi lɛali lɛaḍim, xedmeɣ-asen-d l'accueil, wwiɣ-ten-d ar da ar ɣur-i, Ssaḥel, iba ḍeyfeɣ-iten-d ar uxxam, et cetera. Wellah ar kecmeɣ did-sen la supérette, mbeɛd yezwar, yeɛni yiwen, mbeɛd lliɣ-d zdeffir-ines. Wellah ar ixẓer ar wudem-is, ixẓer l'accent, surtout ṣṣḥab n Wad Sufa, juste ad t-ɛeqlen kan d asufi, ad s-ḍelɛen rrecqa d asawen. Idrimen, yeɛni, min dak wellah ar ttdublin yakan le prix la marchandise-nni, le thon, ma yella ixeddem akka une telle somme, rennun presque double. Iwacu heddren akk ṣṣḥab n Wad Suf, ccɣel rebḥen di lcommerce, rebḥen di lcommerce, ɛla xaṭer xedmen, ɛla xaṭer ṭebbqen tacerɛit n Ṛebbi subḥanu, ɛla xaṭer seṭren iman-nsen, ɛla xaṭer ur ttṣerrifen ara idrimen-nsen ɛla ǧal n lxalat. Lxalat ur yettwarebban ara deg iberdan, ad sent-id-ssaɣen les portables. Taqcict ur imɛinen ara, ur teḍrif ara, ma ẓran yiwet n lḥiǧab, ttɛayar, daya ssaḥala, ttɛayarent mutaxallifa, tamuḥuct, takabit, et cetera. Ma ẓran yiwet, par exemple, ur ẓriɣ ara, ḥacakum, teffeɣ, yeɛni, min bab lɛura, almi din, yeɛni, d wayen n diri, ad tafeḍ bdan ttḥelliben zzi-s, ssaɣen-as les portables, ttṣerrifen fell-as, yeɛni, des sommes colossales n yidrimen. Ay aytma, min bab lɛedl u lmusawat, ddum deg ubrid n tafat, deg ubrid n Ṛebbi subḥanu. Icaṭ-awen i tettṣerrifem idrimen-nwen deg leḥram, mbeɛd teqqimem ad tettfelsifem gauche droite akken tebɣim. Non. Akken i d-yusa yiwen d aberkan, d aɛrab, ṣerref, ad iseɣ ar ɣur-k, yeɛni akken yesnuza marchandise-nni, yeɛni ur ssalay ur ssaṭer. D'accord? Sauf ma tebɣiḍ ad tessatreḍ i yiwen, yeɛni d aẓawali, d ayen k-ittḥasab yiwen, d ayen au contraire d Ṛebbi ara k-iǧazi. Ad k-iǧazi, bon, ad k-iḥaseb ɛla kulli ḥal deg lɛedl-inek, deg lmes'uliya-inek, deg ixeddim-ik. Mais asmi ara k-d-yas yiwen d aẓawali, iban tseddeqt-as baṭel wala tessenqest-as, par exemple, à moitié prix, wala acḥal tebɣiḍ, ɛla kulli ḥal, acḥal ihwen wul-ik, ɛla kulli ḥal, dayi d Ṛebbi lɛalamin ad k-iǧazin. Iwacu? Yenna-d Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim: كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. Imi aytmaten myuččan, yeɛni di lwirata. Leɛbad, wayi iḥqer wayeḍnin, wayi isdiranji lǧar-ines, wayi ur ẓriɣ ara, yettrebbi-d arraw-is, yeɛni, wallahi lɛali lɛaḍim, aql-aɣ neẓẓar. Leɛbad ad sseḥfaḍen i dderya-nsen, yeɛni amek ad ttheǧǧimen s wawalen n diri, atan ad subben dderya n lɛibad. Yeɛni, ça relève pas de l'éthique, ça relève pas de la morale. Yeɛni, argaz ad ittweṣṣi dderya-s ad ttsubbun, yeɛni, imi ad diranji yiwen. Au contraire, zid acu as-tiniḍ i mmi-k, jbed iman-ik, ur leɛɛeb ara yid-s. Voilà, mais jamais ad tesseḥfḍeḍ i mmi-k, yeɛni, lehdur n diri. Amek ad tesseḥfḍeḍ lɛuj dayes iweksan, u ad tettɛassaḍ s iwsawen? Llan certains parents, certaines mamans, certains papas, certaines mamans. Dayi question d'expérience, asmi ad ttmeslayeɣ akka waḥid lwaldin, donc ẓẓareɣ beaucoup plus, yeɛni, d les mamans i d-iheddren akka, imi les papas daɣen llan. Donc ad iniɣ, en gros, les parents. Donc asmi ad hedreɣ, asen-thedreḍ akka ɣef lwacul-nsen, ad k-d-inin, wellah jamais bien ad yessen l'anglais d le français. Ad s-iniɣ c'est bien, mais ad k-d-inin xaṭi, nekk bɣiɣ bac ad yeffeɣ kan seg tmurt-agi, ad iɛac deg l'étranger, ad iɛac la belle vie, am, ah, subḥan Allah, am ikafriwen i bɣiḍ ad yi-tiniḍ, la belle vie dinna, ad ixeṭṭu deg tmurt n yimselmen, même si tamurt-agi teḍɛef, ad testeɛmer-itt Fransa, ad tesɛa même des traumatismes n tmurt-nneɣ. Ttmajini-d Lezzayer, Lezzayer, c'est un corps humain, d lɛebd. C'est normal ad itteɣlaḍ de temps à autre. Il faut d nekkni ara d-ipusin lɛibad deg bab n ttewɛiya u tteḥsis. Ttmajini-d Lezzayer d lɛebd, chaque lxaliya, chaque lxaliya, elle, donc txeddem une fonction. Dayi ad nekcem ar fonctionnalisme. Donc txeddem une fonction, lwaḍifa. Imagine belli llant lxalaya, elle prolifère, donc teǧǧa-d lxalaya niṭnin d'une façon, avec des anomalies. Donc ad teqqel c'est une cellule cancéreuse, xaliya saraṭaniya. Llant kra n les familles d saraṭan dayi ar ɣur-neɣ, vraiment ulawen-nsen berrik, tiktiwin-nsen berrik, dderya-nsen uɣalen des diablotins, ḥaca ssamɛin, astaɣfirullah ya Rebbi, tteddun yeɛni si tama n ccer, ttnecciren ɣer deg ccer, u fesden di lmujtamaɛ. Lwaldin-nni ɛyan deg dderya-nsen, iban à 6 heures du mat ad yeffeɣ uqcic-nsen iqra deg le CEM, wellah ma ɛelmen anda iṭewwi. Sma kun-d-nniɣ iṭewwi, mačči iṭewwi ikraren, netta iṭewwi leɛmer-is anda iṭewwi. Ad iruḥ ad ittali deg les bâtiments, ad ittakar lqefṣat-nni n yiṭaf. Ad iruḥ, par exemple, ad isnuzay, par exemple, l'eau javel, u zdaxel la bouteille-nni mačči d l'eau javel, ḥacakum, c'est de la pisse, lbawl, aman n tasa, ḥacakum. Ad ixeddem, par exemple, ad ittakar, par exemple, les portables deg iberdan, par exemple, il va salir l'image deg ubrid, ur ɛlim ara ad isdérangi lxalat, wala ad isdérangi, par exemple, tiqcicin deg ubrid. Donc, yal yiwen, yeɛni, d acu i d-yeẓmi di dderya. Ttḥadarem, yeɛni, les familles ad ilint c'est une cellule cancéreuse, xaliya saraṭaniya. Lxaliya dima txeddem la prolifération, tettaǧǧa-d lxalaya. Tettmajini-d la prolifération, ttɛaddud lxalaya. Donc, c'est avec une anomalie. Donc, tuɣal c'est une cellule cancéreuse. Ur ilaq ara ad tili deg lmital-agi. Donc, akken tettḥasabem lɛibad yellan iwsawen, donc je suis contre, ur tqelliqet ara. Donc, je suis pour lḥirak ssilmi. Aql-iyi, yeɛni, مع lḥirak ssilmi, u ncallah ad yernu ad inǧeḥ akter lḥirak ssilmi. Ta mačči kan ma nettmeslay-d, yeɛni, f les défauts n lɛibad iwkessar, yeɛni, atan nekkat ad nexdem liḥbaṭ i lḥirak ssilmi. Ala, au contraire, je suis pour lḥirak ssilmi, et on s'acharne là-dessus, lḥemdulillah, yeɛni, nxeddem s wayen imu nezmer akkit. D acu ay ayetma? Tuɣal-d ar temsalt-nni anda i d-yenna Rebbi lɛalamin: "ولا ناصر إلا الله", yeɛni bac Rebbi ad aɣ-inṣer, ur ilaq ara tura nekkni ad netteddu am uderɣal, ad netteddu am uderɣal, ur neɛlim même pas anda ara nelḥeq, yeɛni. Donc, ilaq asmi ara nsebbeb lḥaǧa ad tt-nexdem, ad tt-nexdem akken iwata, mačči avec des paradoxes, avec des oppositions, yeɛni des contradictions, on se contredit. Ad tehder, ur teskiddib ara, kečč yakan teskiddibet, ad tehder, tin ur ttakar ara, kečč yakan tettakaret. Donc, on a illustré tout à l'heure certains exemples, certaines illustrations, certains faits, par exemple, deg lluzin ur ttakar ara imesmaren, ur ttakar ara leḥder, ur ttakar ara ayefki, et cetera. Donc, anect-ayi, yeɛni, yenṭabiq akken yella yiwen s iwsawen, akken yella yiwen s iwkessar, ma yella, yeɛni, d wid yeṭṭfen, yeɛni, leḥkem, ur tqelliqet ara, c'est la même chose. Yenna-d Rebbi lɛalamin: "اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب". Kečč ur ttagad ara, tettwaḍelmeḍ, rfed ifassen-ik. Wallahi lɛali lɛaḍim ar t-ixelleṣ Rebbi lɛalamin. Yebɣa wala ur yebɣa ara. Xeẓrem, yeɛni, d acu i s-yenna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i Muɛad ben Jabal رضي الله عنه, yenna-yas: "اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب". Waḥid deg ṣṣaḥiḥ, yenna-d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "من ظلم قيد شبر من الأرض طوقه من سبع أراضين يوم القيامة". Xẓer, yeɛni, leɛdab ara k-ifk Ṛebbi lukan as-takreḍ i lɛebd, yeɛni, cwiya kan n wakal, cwiya kan akka n wakal, xẓer acḥal, yeɛni, ad k-iwet Ṛebbi di lǧahennama. Yeɛni, bac ad tɛelmem belli l'image akin lḥirak ssilmi di lɛali, ma ca Allah, d acu kan tura tuɣal ar ulawen, bac Ṛebbi asma ad ixẓer ar ulawen-nneɣ, yeɛni di lḥirak ssilmi, ilaq ad yaf, yeɛni, belli ulac des contradictions akka di wulawen-nneɣ. Yeɛni, mačči d lɛibad yeskiddiben f leɛmurat-nsen, yeɛni d lɛibad qui sont honnêtes, asma ad ttmeslayen, heddren avec une certitude, yeɛni d lɛibad yebɣan lḥeqq. d lɛibad i yebɣan lḥeqq, bɣan vraiment le bon changement, mačči le changement vers la laïcité. La laïcité ad tuɣal ar tmurt anda i llan ikafriwen. Nekni tamurt ay bnan-tt-id lejdud imselmen, tekkan fell-as imselmen, jehden fell-as imselmen, s lejdud n Leqbayel, s lejdud icawiyen, d Iṣeḥrawiyen, d Waɛraben akkit ijuhden f Lezzayer, akkit ma tella d imselmen. Ce qui veut dire, ilaq, yeɛni, yiwen ad yuɣal ɣer teṭbiq n ccariɛat ddin l-Islam lḥanif. Asma ad nuɣal daɣen ddin l-Islam lḥanif, ur tettmajinim ara heddreɣ-d Sɛudiya wala heddreɣ-d Lkuwayt, heddreɣ-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ucu kul yiwen amek ihedder tafenṭazit-ines, kul yiwen amek yesxerwiḍ, yeɛni, l'islam-ayina, ssexdamen-t akken bɣan. Llan kra lɛibad, par exemple, wallahi lɛali lɛaḍim, ka tt-id-hedreɣ, yeɛni, directement, ssneɣ-iten akka s ucamar, mi asma d-iniɣ acamar, je suis pas en train de généraliser, ssneɣ la'imma, ma sha Allah, s ucamar. Kif ṣṣḥaba-yi tura n ttɛassub i d-qṣadeɣ, wigi yesɛan ttɛassub deg ddin. Ur qqaren ara deg niveau n ssana ula, balak ad sɛun niveau talitha, rabiɛa primaire, wala maximum akka yesɛan première année CEM, deuxième année CEM, ma yella d ṣṣḥab n zik-nni, ssana sabiɛa, ssana tamina, en tous les cas ur qqaren ara, d lɛibad yeɛni ur iqqaren ara akkit, selmi-t kan mliḥ. En tous les cas, même si ixeddem le lycée, ur iqerra ara, ur yesɛi ara lbab n taxaṣṣus, gganen kan iman-nsen ar din, sserwaten deg ddin. Wallahi lɛali lɛaḍim, nuhni kul d aɛerram les défauts, ad tafeḍ ttṭakin les défauts. Yiwen, déjà ttṭakin ccu'un ddiniya, ttṭakin, yeɛni, l'a'imma, atan akka, atan akka, atan, le défaut yaw atan ziwan. Tebɣim l'imam ad iqqel d afessan, ad ipusi lɛibad ɣer lḥerb, anda ad tekker, yeɛni, yiwen ur yezmir ad tt-isexsi timest-nni. Yaw d imam, nekni lḥirak-nneɣ ḥirakun silmi. Ḥirak silmi. Di tazwara llan contre lḥirak silmi, mbeɛd mi ẓran belli atan il a gagné cwiya, mbeɛd zeɛma uɣalen changé. Nuni, deg tansa n lmuxeṭṭan i ddin, d acu gran iman-nsen kan, s la carcasse kan akka kan, yeɛni di ddin. Ad nisbeɛd Rebbi fell-aneɣ ɛla kulli ḥal, والمنافقون في الدرك الأسفل من النار. Ad d-iniɣ daɣen, yenna-d Rebbi subḥanahu daɣen di Lqur'an Lkarim: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العظيم. Donc, ur ttaggadet ara ay aytma, ɛelmen b Rebbi ad iǧazi, ad iǧazi lḥirak ay silmi, ncallah ad ikemmel di tafat. D acu kan, ad wenɛent tektiwin di wulawen. Asmi ad tuɣalem ar uxeddim-nwen, asmi ad tuɣalem ar uxxam-nwen, asmi ad tuɣalem ar lkarti-nwen, lḥuma-nwen, ilaq ad tesɛum une conduite positive. Une conduite positive, anda, yeɛni, ad tefkem-d lxir, tafat i dderya n medden, ad tefkem-d, yeɛni, une bonne image envers vous-même, envers Dieu vénéré Allah, envers l'islam, envers, yeɛni, leɛbad. Ad ken-ẓẓaren d tafat. Mačči Remḍan ad teqqimeḍ ad tettkif, tger lwacul imeẓyanen. Yaw, ur d-tebɣiḍ ara tẓummeḍ, jmeɛ iman-ik deg umkan, rẓ-it, ad k-iḥaseb Rebbi iman-ik. Mi asmi ara k-ẓẓaren lɛibad, asmi ara k-ẓẓaren, ḥram i d-hedreɣ, ad k-iḥaseb Rebbi lɛalamin, yeɛni, lḥisab ccadid. Tura hedreɣ-ak-d kečč tettewrayt-d iman-ik gar leɛbad, tettruẓeḍ Remḍan. Tettruẓeḍ Remḍan. En plus, deg lkarti zdat n lwaldin-inek, u zeɛma lwaldin-inek, matalan, tẓummeḍ. Ay, zeɛma atan texdemt-itt-id, d argaz i tellit, argaz, mačči d agar ula d ccemma. Donc, il faut faire attention, ur sexlaṭet ara gar, yeɛni, lḥal, gar zzaid d naqes, gar Ceɛban d Remḍan, ur xelṭet ara. Ula teččiɛt arrac imecṭaḥ ḍaḥen ad k-d-sɣen ccemma, ula k-d-sɣen ddexxan. Ce qui veut dire, txeddmemt-asen une influence négative. Ad sɛun la curiosité, tɛam aqcic dima yettḥibbi ad itesti leḥwayeǧ. Sufeɣ-as-d une nouvelle marque, toujours, yeɛni, ça l'attire, ad yebɣu kan ad tt-iguti. Ce qui veut dire, nekkni lɛali lwaldin daɣen, ad réprimin toujours l'envie n lwacul. Dima lwacul-ayi lɛali ad ttmeyyizen. Mačči kan lḥaǧa i d-iffɣen Rebbi d aẓeddem ar ɣur-s. Ad xeẓren, par exemple, belli lwaldin-nsen nɛettaben bac ad gen idrimen, et cetera. Il faut pas teffɣen des matérialistes, et cetera. Yenna-d daɣen lḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yeɛni deg wayen i d-yenna Rebbi subḥanu, أنه قال, deg wayen i s-d-yenna Rebbi subḥanu: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Yenna-d Rebbi, nekki ḥermeɣ ḍḍulm f yiman-iw, imala ḥermeɣ-t deg ugar-awen. Ihi, madam d Rebbi i ken-d-ixelqen, yenna-d Rebbi ḥram yiwen ad iḍlem wayeḍ-nni, ur ḍellmet ara lbaṭna, ur ḍellmet ara lbaṭna. Llan kra n lɛibad, par exemple, ad iceyyeɛ dderya-s, ad ffɣen deg uxxam, ad ruḥen ad ttdiṛunjin lǧiran nniḍen. Wala, par exemple, ad ruḥen ad qqimen ad sqerbuben, ad leɛben lbalun, ad s-ttirin ar tewwurt-is, ad qqimen ad tterwalen. Llan acḥal n lwaldin, llan acḥal n lwaldin ɛelmen belli dderya-nsen tteffɣen ttunin, par exemple, deg uxxam n lɛibad, kkaten igarajen n lɛibad, surtout deg Remḍan, xeddmen s tay beaucoup plus. Iba asmi ara sen-ttcetkin lwaldin, d acu ara s-inin? Normal, d lwacul d imeẓyanen, 14 n sna, 15 n sna, ula d imeẓyanen. Amek, deg ssna ula ḥefḍen déjà abrid ar uxxam, ur zmiren ma ad sen-sḥefḍen, ur ttṣunin ara ar tewwura n lɛibad. Nekk ẓriɣ déjà une maman tettdifandi f mmi-s, tenna-yas normal, tenna-yas mmi-s, tenna-yas atan 16 n sna, tenna-yas d ameẓyan, tenna-yas il faut pas txeẓẓreḍ ar ɣur-s. 16 n sna, zik-nni jegjen deg 13 n sna, 14 n sna. Ce qui veut dire, ur ilaq ara tameṭṭut wala argaz dima ad yesdifandi kan akka yef dderya-s. Il faut, ur ẓriɣ ara, bien encadrer la présente génération. Ḥarak yessin mi dima bnun-d dderya, mačči ad ffɣen ar l'étranger, ad bnun tamurt-agi. Sma ara ten-tesseqrayem, tesseqram-iten, yeɛni, tafat, tesseqram-iten amek, yeɛni, ad bnun tamɛict-nsen. Mačči déjà lekdeb iḥefḍ uqcic deg asmi ad yili d ameẓyan. Dima tterbiya, yeɛni, tettkumunsi si temẓi, donc ttḥadaret. Lḥirak-a yessin mi bac ad inǧeḥ, il faut nekni yakan ad nenǧeḥ d yiman-nneɣ, ad nenǧeḥ di twacult-nneɣ, la famille-nneɣ yakan, lɛaila-nneɣ, notre famille. Waḥi daɣen, ilaq daɣen ad nenǧeḥ, yeɛni, deg wassaɣen, les relations qu'on tisse, donc dans le cadre sociétal, que ce soit envers les voisins, envers la communauté, envers donc les autres communes, wilayas, donc à l'échelle nationale et internationale. Donc, ilaq, yeɛni, yiwen ad iḥader, yeɛni, lɛalaqat-ines, amek, yeɛni, i n-tibna, yeɛni, waḥid d yiman-is, d lɛaila-ines, yeɛni, waḥid d wiyak nniḍen, donc, deg lḥay, deg lbaladiyat, donc, et cetera, ila axirih. Wallah, nettmenni, yeɛni, lxir i yal tawacult, yeɛni, tazzayrit, tineslemt, et d'un côté humanitaire, ad d-nini daɣen, ncallah, le monde entier daɣen il sera épanoui, ad yuɣal daɣen ar ubrid n lḥeqq, ncallah. Anda atan kmunsin déjà steɛṛafen s ddin n lislam lḥanif, ncallah ad kemmlen, yeɛni, deg ubrid-a, ncallah. Ncallah ad inǧeḥ daɣen lḥirak silmi, d acu kan ilaq ad neṭṭef, yeɛni, di lḥeqq. Wa nkemmel akka deg ubrid-agi, neǧǧa-kum di leɛnaya Rebbi subḥanu, ar tufat.